coleta y traje. No, ropa de trabajo. Vale, pues podemos comenzar. Bueno, ¿echamos este o...? A ver. Vamos a echar el... Este ya está bien. Esto no sale. Sale muy poco. Pero es que, claro. Bueno, colorinchis, ya lo he abierto. Y yo, mira, ya lo he echado. Y mira, la sorpresita era, bueno, que aquí estos dos brillan en la oscuridad, que lo veis aquí. Y este, el morado que tenemos más, brilla. Bueno, brilla, tiene, bueno, purpurina. Ahora yo lo veo. Colorinchis, yo lo estoy removiendo. Sí, y ahora el segundo ingrediente, si no lo sabéis, es echar la purpurina. Porque si echas al activador antes no puedes decorarlo. Bueno, aunque este ya tiene brillo, lo voy a meter. Se queda ahí, pero bueno, da igual. A ver. Le enseñamos la purpurina a los colorinchis. Bueno, ya está. Pues mirad, tenemos de color rosa. Yo azul y plata. Aquí tenemos un poco más de plata, tenemos rosa, dorado, rojo. Bueno, ahora vamos a echar la purpurina. Yo voy a echar rosa, porque como he echado el pegamento rosa. Mirad. Ahora... Madre mía, qué chulo. Mira cómo me había quedado. Voy a dejar. Bueno, todavía no me ha quedado el slime, pero... Se ha manchado la mesa, madre mía. Bueno, lo voy a poner así. Ahora vamos a echar el activador y luego el bicarbonato. Bueno, colorinchis, ya lo hemos abierto. Ahora lo va a echar a ver cómo le queda. Unas gotitas. Ahora lo voy a remover, colorinchis. Pero tenemos que echar el bicarbonato. Bueno, lo vamos a ir removiendo. Mira, mira. Parece que Se está haciendo colorinchis. Parece que tú me lo has hecho más porque a mí me está saliendo muy pequeño. Entonces lo voy a echar más. No, porque si no creo que no te sale el slime. Vosotros si cogéis de estos pegamentos, primero tenéis que echar un poquito así como nosotras para ver si sale. Y si no, pues este pegamento que creo que es para slime, ¿no, Andrea? Sí. Bueno, yo ya está. Ahora voy a echar. Tienes que echar muy poco. Ahora el mío nos ha hecho slime. Qué raro. A ver. Yo necesito un poco más. Madre mía. Y no os confundáis con el bicarbonato y la purpurina blanca, porque si no, el slime no se hace. Bueno, a ver. A ver cómo te sale. Mirad cómo nos está saliendo colorinchi. Se ha quitado la purpurina un poco. Y bueno. Este es pegamento escolar. Si no lo habéis dicho, ahora vamos a echar un poco, ¿no? Ok. Bueno, a ver. ¿Por dónde lo echamos? Vamos a echar un poco más. Esto no sale. Colorinchis, ya lo he abierto y... Madre mía, ya he echado y yo... A ver. Creo que yo solo voy a echar muy poco. No, así el slime te sale más grande. Así, bueno, no me sale grande, pero
me sale como chulo. Yo creo Y que ya está, porque a no ver, me al voy final a- del vídeo vamos a probar a ver si brilla en la oscuridad. Vamos a echarle más. Mira, a mí me está saliendo como más grande. Y si no nos sale, yo bueno, cuando ya vayamos removiendo, si no nos sale, os voy a enseñar un truco que he aprendido. A ver, vamos a remover. A mí ya me está saliendo. Mirad, colorinchis, ya me está saliendo. A mí me se está pegando en la cuchara. Porque esa cuchara es muy pequeña. Y colorinchis, decid en los comentarios cuál es vuestro color preferido, si habéis hecho un slime o cuál queda mejor de los dos. Pero el mío ya se está haciendo. ¡Ay, mancha! Mirad. Me he manchado. A ver. Yo voy a echar más de... Yo voy a echar de esto a ver si me sale. Ah, y por cierto, colorinchis, hay otros ingredientes que se echan agua, pero en este no, porque si no ya sabéis lo que pasa. Yo voy a echar... Vamos a ver si esta magia funciona de verdad. A ver, mirad, chicos. Se está haciendo slime. Y a mí... ¿Les Bueno, enseñamos ya el truco a los colorinchis? Vale. Pues mirad. El truco es de que cogéis un poco de slime Sí, y si no os ha hecho muy bien slime, lo cogéis así y echáis un poco ay, ya no me acuerdo cómo. El activador y vais haciendo así, mezclándolo y a ver. Y pues ese es un truco y si os mancháis, no pasa nada. Ah, y muy importante, no lo acerquéis a la ropa porque eso luego es muy difícil quitarlo. Ah, ni para el pelo. Y hay otros juegos que no se pueden, pero eso lo haremos en el próximo vídeo. Mirad qué chulo. Este es el que he hecho con las manos, con el truco. Ah, que ha quedado chulo, pero creo que se le ha ido la purpurina. mira. A ver, Un poco. mirad colorinchis. Madre mía. Ahora vamos con otro trozo, ¿no? Ay, esto no me lo puedo despegar. Madre mía. Bueno, Yo me he echado más. madre mía. De esto activador porque es que he cogido otro trozo. Y colorinchis, una regla que me acabo de acordar. Si no sale el slime ni con el truco ni removiendo, lo tenéis que dejar ahí un poco para que se haga la mezcla. Ay, madre mía, esto es más pegajoso que no sé, que un moco verde. Ahora, mira. Ay, a mí me está saliendo, mirad. Ah, y colorinchis, escribidnos en los comentarios de qué queréis que hagamos más el vídeo. De si, no sé, de que vosotros queráis. Sí. Ah, y darle a like y suscribiros. Y a temblar la campanita. Y no os perdáis ninguno de nuestros vídeos, ¿vale? Porque si no, os perdéis la diversión. Mirad qué chulo. Así que si queréis ver más de nuestros vídeos, le tenéis que dar like. Y decirnos en los comentarios de qué queréis hacer el vídeo.
yo ya tengo un trozo hecho. El segundo que he hecho me ha quedado. otro trozo. Madre mía. Es que, mirad, es muy pegajoso. Pero después, cuando ya lo tenéis un bien rato, ya no es pegajoso. Muy bueno. Ah, y si queréis que hagamos otro vídeo ¿De YouTube? no, de slimes, tengo que ver yo 10 suscriptores y ya pues ahí hacemos vídeos de slimes si os ha gustado este o si no los demás. Mirad qué chulo. Ah, y para hacer el slime tenéis que seguir nuestras reglas. Y si sale, pues le tenéis que dar like. Madre mía. Es que es muy pegajoso. Madre mía, lo que le está saliendo a Andrea es un poco raro. Mirad qué chulo. Es que es muy pegajoso, pero a mí ya me está saliendo. A ver si te se va a pegar en el pelo. A ver, ahora cómo pongo esto yo en la mesa. Vale, vamos a seguir haciendo más. Mirad colorín. Ah, y cuando veáis este vídeo, nada más comenzar, le tenéis que dar like. Vamos a seguir con el slime. Esto, a ver. Ay, es que cuando lo estiras mucho se rompe. Claro, porque los slimes no son tan estirables como, no sé, una goma elástica. ¿Así? A ver, voy a echar un poco. ¡Ay, colorín! Así como nos ha salido. No, ahí queda un poco más. Bueno, colorinchis, una pregunta. No hagáis esto sin la supervisión de un adulto. No. Bueno, así es como me ha salido el slime. Bueno, yo tengo más. Aquí. Ya, bueno, el de Andrea ha salido gigante. Bueno, Sí. ya no Porque puedo. le he echado Ya no dos puedo. veces de esto. A ver. Madre mía, es súper estirable, colorinchis. Ahora, colorinchis. Ahora vamos a ver si funciona la magia de lo de que brilla en la oscuridad. ¿Apagamos las luces? Ok. ¡Colorinchis! ¡Mirad el pegamento! ¡Mirad! Mirad el pegamento súper, pero que súper guay. Ha funcionado, colorinchis, ¿eh? Mirad, es que mirad, brilla, es como naranja. Sí, vamos este es como a verde. encender las Y luces. esta es como verde. Vamos a encenderlas. Y bueno, Es colorinchis, que, madre así mía, como- la magia ha funcionado. Sí. Nos despedimos ya, ¿no? Ya. Que llevamos 12 minutos. Bueno, Así como... adiós, esperad, darle like y suscribiros y darle a la campanita